Hablemos de los grupos latinos. Porque sí, en Latinoamérica han existido grupos desde mucho antes de lo que creen, pero no eran exactamente como los que vemos hoy. Vámonos a los 80 y 90. Grupos como Menudo y Magneto marcaron una época. Energía, armonías vocales y una propuesta visual donde incorporaban coreografía y performance mientras cantaban. Y grupo de chicas, claro, Fandango y Flans, que también fueron importantes para el movimiento. En esa época empezó a tomar fuerza. El concepto de grupo pop integraba movimientos escénicos y coordinación visual, junto al canto en vivo. Con el paso de los años, esa fórmula se fue adaptando a cada generación, los 2000 y 2010. En 2005 llegó un fenómeno que muchos recordamos, RBD. Giras internacionales por México, Brasil, Estados Unidos y Europa del Este. Fue un boom total en su momento. También grupos como Jeans y OV7 mantenían esa esencia, propuestas visuales, coordinación en escenario y performance mientras interpretaban sus canciones. 2010 a 2020. Y aquí entra Ciencio. Seamos honestos, más de una vez en nuestra vida hemos bailado esta canción. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, le invité, bailemos, la noche está para un reggaetón lento. Ciencio fue de los pocos grupos que apostaron con más fuerza para una propuesta donde el baile estructurado y el canto convivían al mismo tiempo dentro del pop latino. Pero algo cambió. Poco a poco, los grupos que apostaban por este formato fueron disminuyendo en Latinoamérica. Pero para continuar la historia necesitamos ir al otro lado del mundo. Bueno, este lado, Asia, específicamente Corea del Sur. Allá entendieron cómo evolucionar el formato de grupos en cada época. Marketing, concepto visual, entrenamiento, estrategia digital y una estructura clara de industria. Así consolidaron lo que hoy conocemos como K-pop. El K-pop es actualmente un fenómeno global y las empresas lo saben. Una de las más grandes, HYBE, incluso tiene una subsidiaria llamada HYBE Latin America. Y de ahí de varios movimientos estratégicos nace Santos Bravos. 2020 a la actualidad. Ahora estamos viviendo una nueva etapa. La inspiración del K-pop es cada vez más visible en Latinoamérica. Conceptos más trabajados, coreografías más exigentes, estética cuidada y estrategia digital fuerte. Aquí entran grupos como QR, Almas, Chaos y Santos Bravos, por mencionar solo algunos. Muchos lo ven y dicen automáticamente, ah, eso es K-pop, pero no. Que un grupo cante y baile no lo convierte en K-pop. Ya me tienen chato, ya me tienen chato, ya me tienen chato. El K-pop es una industria con base en Corea del Sur. Si no están cantando en coreano, no se están promoviendo en Corea del Sur. Entonces estamos hablando de grupos latinos con inspiración global. Y eso no los hace copia, los hace evolución. En Latinoamérica siempre han dominado géneros como el reggaetón, la salsa o incluso el rock, por mencionar algunos, pero ahora estamos viendo una nueva ola de grupos que mezclan pop latino, urbano y performance. En una época donde muchos prefieren ser artistas solistas, los grupos están regresando y están regresando con identidad propia. Y me encanta porque yo desde muy pequeño he crecido escuchando varios tipos de bandas y grupos musicales. Bueno, si quieren ver la historia completa, les dejo el link abajo. Yo sinceramente creo que en los próximos años veremos más grupos latinos inspirados en el pop, urbano y performance, pero con sello propio. Y ahora quiero saber tu opinión. ¿Cuál es tu grupo latino favorito? Y bueno, hasta acá llegamos. Gracias por ver el video. Sígueme en mis otras redes sociales. Y suscríbete a este canal. Activa la campanita y nos vemos en un próximo video. Bye. Donde incorporan coreografía y performance. Y grupo... Claro, Fandango y Flans, que también... El concepto de grupo pop en 2005 fueron, fueron disminuyendo en la... fueron Pero, para continuar... ¿por qué nunca me sale? Estrategia... Consolidaron, así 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 consolidaron, promoviendo, si nos están promoviendo, ¿por qué elijo palabras difíciles? Necesito cambiar.